Kaitse ja kaunista välimööblit puiduõliga. Õlitatud pinnad on mustust ja vett hülgavad ning neid on meeldiv puudutada. Enne õlitamist pese mööbel tehopesu puhastusvahendiga. See taastab tuhmunud mööbli esialgse värvi ja eemaldab tõhusalt igasuguse mustuse. Kanna tehopesu harjaga pinnale ja lase sellel mõjuda 15-30 minutit. Harja pinda korralikult ja loputa veega. Lase pinnal kuivada järgmise päevani. Kanna õli pintsliga pinnale õhukese kihina. Kasuta ainult nii palju õli, kui läheb puidupinna sisse. Lase õli nimenduda 10 minutit ja kuivata üleliigne õli lapiga. Lase õlitatud pinnal kuivada järgmise päevani. Kasta õlised lapid vette ja viska seejärel ära. Pühi purgi servad puhtaks ja sulge gaas hoolikalt. Pese tööriistad vee ja seebiga või pesuvahendiga pentseli pesu. Õlitatud pindu on lihtne hoida puhtana. Mustuse ja tolmu eemaldamiseks piisab vaid kergest loputamisest. Nüüd võid suve nautida